Ji, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji, Thatta Anuar, salilla kondilla zedún Rohingya asé beggín ekkán aros. Thatta Anuar bái házir óiye, mui añár moóre ki aros goríba di. Hotá fúinno de niya, zedún fare dur kucíc gorí salilla kondilla Rohingya asé, inore supply gorí, hás gorí Saudi Arabor házir óiye. Hás gorí mor Rohingya baf báiyain, ma bóinain, age dusa báiyainor hañsé ek lombor mazé video gán share goró, onora share gorónor zoriya zedún uggwá Insaniyot Muhajir TV channel Bangladecor refugee camp ot kúlle de yián zani faribó. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor addoijja Rohingya baf báiyain, ma bóinain, ze zeddúrot asó, eddúrot sóhi salamot asó buli acá gorí. Aziya onorar muúntu ekkán video loi aiccí, ziín niki Arkanor mazé ma bóinain hoctó fadde héndilla video, ze video niki onora saibólla tuwór, ze ekkán Arkanor mazé Mondu Busidongor mazé ziín niki ma bóinain betor óiye. Tóile ehón ziín niki onora maiyafuain dekór, iín óilde Butidongor háir mazé ziín niki 5-6 lak foijjonto manúic betor óigiyoi, rasta rasta óigiyoi goi. Bilot faile gúm zar, rastat faile gúm zar, góror mazé zaga di no faredde hédun ma bóinain Butidongor Sindi Furang Gudam Fera, Bidong Yonco Fukonco zaga yíanor mazé óiye goi de, endilla hodún maiyafuaindor video, ma bóinaindor video onorar muúntu pec goijjí. Hás gorí mor báiyain uán hoibólla saidde, Arkanor mazé onora fúno, netor mazé kilip ókkol hoódde yían, mane kela gas foijjonto fúrai giyé hoódde, bát hái no faredde, kela gas hádde. Ki hádde mor bazi ókkol, kela gas hádde. Toi onora añára sai ká táikki. Bout báiyainde modot goríbolla saár, lekkin modotor rasta sóiyi loon no far. Hoda Arkanor mazé net nai de yíanolla bóli ma bóinain baf báiyaindólla kontrol gorí no farer. Tóile onora ma bóinain baf báiyaindólla onora kontrol goríbolla, endilla onorattú modot ókkol dito mone hoódde ói tákile onora modot di faribólla. Aññí onorar muúntu video ainní. Ar videor mazé foila sátor mazé ki hoiyé de fúinno, Rohingya baf báiyain ma bóinaindóttu añáráre kessú Allar wassé modot loi de yián hoiyé de onora fúinno. Tóile ze uggwá niki onora screen or lombor dekór, lombor ibá óiye de Butidongor hárir Arkan zobinot onora baf báiyain ma bóinaindólla hotá hoibólla, endilla onora modot goródde ói tákile modot sóiyi mozi foóñsaibólla buli hoiyé, ze uggwá niki screen or mazé lombor dekór, lombor ibálla onora zugazug ói faribá, ibá Arkanor lombor. Mogor ibá Arkanor farattú 2 gónta foijjonto zaa foribó murár mazé. Biínna halote zaiyóre raittor 9ta 10ta fán murár mazé tákiyóre héngori óre onorálla hotá hoibólla entezarot tákibo de héndilla uggwá lombor. Tóile yían óiya uggwá hoctó goródde kiyólla? Añára video tuliyóre onora modotgar hañsé video foóñsi baade zodi onora zodi yá golló kontrol gorí zodi Butidongor mazé ma bóinain ziín niki rasta rasta óigiyoi, kela gas hár, baade paba soliyóre zougáñdi hár, héndilla ma bóinaindóre zodi modot goijjó de ói tákile, yá uggwá zodi forbác káçi baade zodi modottún zodi ítara loi di faijjó de ói tákile, yá uggwá suwabot baki óibo hoiyóre, hítara añctho 10 zon morotfuain hoiccafuain miliyóre murár mazé zaiyóre ki goródde, netor mazé boi táikke de. Hámaka onora sára báindor hañsé hámaka video share goríba. E video gán mazé hámaka onora modot gorí zaiba. Onora noóile báfi só. Onora fúno de hotá, onora dekó de hotá. Bormar Mog bagi party loi, military loi, Bormar hókumot ibá fara ókkol furai di félaiyé de re, bout báiyainde bidecót asé de báiyainde maa baf mori giyé de asé. Ekana cúku bái giyé de asé, lekin onora báiyain ílla hotá hoói no faro, hítara tuwai no faro. Ar héndilla zodi tuwai no faro de báiyain, zodi héndilla tuwa faro de ói tákile, lombor ibálla kontrol goró. Ze honó surot gorí óre onoráre, onora ekana cúku asé ki nái, tuwaiyóre táke de ói tákile hotá hobar dibo, nái de ói tákile onora nái de yían zanai dibo. Ar onora hámaká Arkanor maa bóinaindólla zodi muhábbot táke de ói tákile, Rohingyalla zodi ador muhábbot táke de ói tákile, onora screen or mazé nizor lombor dekór, ibálla hámaká zugazug óiba. Onora sóiyi modot goríba fán. Ar zodi añár lombor loi zodi héndilla video update diyé de ói tákile, ar zodi ba bidecór lombor loi zodi video update diyé de ói tákile, bái ibár hañsé de thiañ foóñsai de ói tákile, modot foóñsai de ói tákile, onorá modottún sóiyi foóñsce ki no foóñsce nize no zano. Toi yíanolla aijja aññí onorár muúntu ze uggúa niki nombor ainní, ibá óilde direct Arkanor nombor, binna onoráre aññí arómmottú hoóir, binna 9ta foijjonto, háñzinna raitor 10ta foijjonto murár mazé farbaic gorí óibo, netor mazé tákibo de óiye de nombor ibá loi. Busidong hárir mazé onoráttu zeddún niki baf báin de onoráttu modot goittó mone hoó, onorá yaggúa loi kontak goittó. Hás gorí aññí arekkán hotá hoóir, onorá modot dibar cómot mazé, foila sátor mazé onor nam hoibá, dusára lombor mazé onor bafor nam hoibá, baf ma hon zagar yían hoibá. Kiyá hoilé onorá sissún dibar cómot mazé onorá nam dóriba, maa bóinain, baf báin, ziín niki Arkanor mazé ehón kelagas hár, ehón zougari hár, iínor átor mazé foóñsite onorá nam hámaka faiyé de yían sóbut tó óibo. Tóile dibar cómot mazé onorá nam video gorí óibo di fare fán. Ar moto video yían aní óibo, onorá hañsé ódde video update diba fán, onorá video yían faiba, onoráttu kúci lagibo fán, hámaka onorá nam adde, onorá bafor nam, baf ma hon zagar yían hámaka hoibá. Ar please meherbani gorí mor Rohingya baf báiyain, eén share gorí de, zeddún niki añárar Rohingya baf báiyain maa bóinain asé, fottí zonor átor mazé video gán hámaka share goríba. Ek lombor one, kessú maa bóinain baf báiyain egana uccí bidecót táki óibo, tuwai no faredde asé, hotá hoi no faredde asé. Iínoré zodi tuwai óibo, zodi hotá hoi faijjé de ói tákile, yían ekkán sóabot baki óibo, hítalla fottí zone video yían faiba de. Arkanor lombor loi uggúa video sári diyé, video gán or mazé uggúa nombor diyé de, ibá loi kontak goillé añár maa baf loi hotá hoi faijjum falla, eén hoiyóre bái ibá loi zugazug óibolla buli hoiyóre hámaka onorá video gán share goríba. Mogor ibá Bangala nombor no. Arkanor mazé Borma nombor loi net no fa. Bangala nombor loi net fa de iín mura háñsa, mura háñsa. Onorá añáttu mogor lekin bec zaniba. Añár hotá buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum.